Un 11 de julio del año 1914 nacía Aníbal Troilo Pichuco. Cuenta la historia que su padre le puso el seudónimo de Pichuco, un nombre por el cual llamaba a uno de sus mejores amigos. El apodo podría ser una deformación del napolitano Pichiuso, que significa llorón. Durante la niñez, Troilo escuchaba tocar el bandoneón en los bares de su barrio y a los 10 años convenció a su madre para que le comprara su primer bandoneón. Ella lo hizo, 140 pesos de entonces, a pagar en 14 cuotas de 10 pesos. Pero luego de la cuarta, el vendedor desapareció y nunca más reclamó el resto. Se dice que con ese bandoneón Troilo tocó casi toda su vida. Un año después, allá por 1925, realizó su primera actuación con 11 años de edad en un bar pegado al mercado de Abasto. Más tarde integró una orquesta de señoritas y a los 14 años ya había formado un quinteto. En diciembre de 1930 fue contratado para formar parte del famoso sexteto del violinista Elvino Bardaro, el pianista Osvaldo Pugliese y Alfredo Gobi hijo, quien era apenas el segundo violín del conjunto, pero más tarde sería célebre como director de orquesta. Allí tuvo como compañero a Ciriaco Ortiz, de quien Troilo más adelante se consideraría deudor. Troilo pasó por numerosas orquestas, la de Juan Maglio Pacho, la de Julio de Caro, de Juan D'Arienzo, de Ángel D'Agostino, de Juan Carlos Cobián. Y con su orquesta, cuyos integrantes fueron variando muchísimo, trabajó casi ininterrumpidamente, tanto en presentaciones en vivo como en grabaciones, hasta el año de su muerte, que fue en 1975. Cabe acotar que desde 1953 hasta mediados de los años 60, Troilo mantuvo durante un tiempo una actividad musical paralela a la de su orquesta en dúo junto con el guitarrista Roberto Grela, que después se convirtió en el cuarteto Troilo Grela, y en 1968, ya separado de Grela, formó su propio cuarteto. Además de esto, Troilo grabó dos temas, El motivo de volver, a dúo de bandoneones junto con Astor Piazzolla. Para recordar la fecha de nacimiento de Troilo, vamos a escuchar a Troilo y fragmentos de temas que grabó junto con distintos cantores. Aquí con Jorge Casal y un fragmento de Che Bandoneón.
que sigue es un fragmento de Barro, canta Fiorentino. Cierre lo hacemos con la versión completa de Equipaje, Aníbal Troilo, Floreal Ruiz. Tus manos sin piedad rompieron todos los sueños.